thov caw nej los nrog kuv sib cog nrhiav lo lus teb ntawm lo lus nug hais tias vim li cas peb thiaj tsis muaj nyiaj. Kuv muab faib ua ob lo teb li no hais tias, lo thib ib, vim yog peb tsis hloov pauv peb txoj kev xav. Nqe thib ob, vim peb tsis paub nrhiav lub hom phiaj kom zoo rau peb, peb thiaj li tsis dhau mus ua ib tug neeg muaj nyiaj tau. Yog li ntawd nqe xub thawj ntawm no, peb los sib cog tham txog qhov hais tias vim peb tsis hloov pauv peb txoj kev xav ua ntej yom. Mas peb cov neeg feem coob nyob rau txheej no mas peb yeej tsuas xav txog qhov sai sai ntawm yus xub ntiag xws li hais tias xav khwv hnub no es kom tau hnub no xwb, xav ua nyiaj, xav ua tes dej num, ua tes dej num tiav ces kom lawv nyiaj tam sim xwb. Ho yog hais tias yam li ua hnub no tiam sis tsis tau lawv nyiaj hnub no es ua hnub no ob peb hnub mam tau los yog lwm xyoo mam tau, ua xyoo no lwm xyoo mam tau ces tsis tshua xav ua txoj hauj lwm uas zoo li no yom. Yog li ntawd peb los hloov pauv peb txoj kev xav no ua ntej yom. Yog li ntawd kuv coj nej los nrog kuv paub ob yam xws li no yom. Nyob rau cov neeg uas luag yog neeg nplua nuj uas lawv hu hais tias yog maj xej thim an dam khoom loj ntawd na yom, mas lawv sau tseg los yog lawv hais tseg lawm hais tias kev khwv noj khwv haus nyob rau hauv neeg ntiaj teb lub neej mas nws muaj ob qho xws li no yom. Qhov thib ib mas nws hais li no yom, qhov thib ib nws hais tias yog active income, active income. Qhov no mas nws yog, tus xuj no mas nws yog muaj lub zog ntxiv rau tswv yim, ntxiv nrog rau lub sij hawm, coj mus pauv nyiaj, pauv nyiaj tam sim. Yam thib ob, lawv hu hais tias yog passive income. Passive income. Yam no kuj puav leej yog muab lub zog ntxiv rau lub tswv yim nrog rau sij hawm, nrog rau sij hawm, tab sis tsis tau coj mus pauv nyiaj tam sim. Lawv tseem yuav coj mus pauv qee yam dab tsi uas yog yam ntawd yog yam uas khwv nyiaj rau yus tso. Kuv sau tseg, kuv muab sau hais tias yog lub qhov nyiaj yom, los yog lub txhab nyiaj yom. Txhab nyiaj. Ces yam ntawd mas yog yam uas khwv nyiaj rau koj. Nws muaj ob yam no no yom. Ces xuaj coob coob uas nyob rau lub neej tam sim no yog 95 percent yog cov nyob rau lub neej saum no, muab lub zog lub tswv yim thiab lub sij hawm coj mus pauv nyiaj tam sim. Tab sis mas yog hais tias muaj ib hnub twg koj ho tsis muaj lub zog lawm, ces cov no nws yog lej khuv ntag nrog xwb yom, yog tias ib yam twg thauj xum, ces tus nyiaj puag tom no los kuj yuav thauj xum. Yog hais tias koj muaj lub zog tsis muaj lub tswv yim los yam tom no, nyiaj tom no kuj yuav thauj xum. Koj muaj lub zog muaj lub tswv yim tab sis koj tsis muaj lub sij hawm los koj nyiaj yuav thauj xum ib yam nkaus. Ntawd yog yam thib ib. Yam thib ob, passive income, txhais tau tias koj tsis khwv los tseem tau nyiaj, koj tsuas khwv ib ntus xwb, koj tsis khwv lawm los koj tseem tau nyiaj xws li puav leej muab lub zog thiab lub tswv yim lub sij hawm coj mus pauv qee yam dab tsi uas yam ntawd yog yam khwv nyiaj rau yus, yam ntawd yog yam uas yuav khwv nyiaj los rau yus. Koj hu tu ncua peb yam no ib yam twg mus ntawm no, yam no nws yeej tseem khwv rawv nyiaj rau koj, ces koj cov nyiaj yeej tseem yuav los tas mus li rau koj tsis so txog puag thaum kawg. Mas kuv xav coj peb los hloov pauv peb txoj kev xav hais tias peb tsis txhob xav txog qhov es sai sai nim no khwv hnub no es kom tau hnub no kiag xwb, qhov ntawd yeej zoo kawg lawm thiab. Tab sis mas peb yuav tau khwv tas li thiaj tau nyiaj, peb tsis khwv ces yuav tsis tau nyiaj lawm. Yog no, ua ntej uas peb yuav muaj nyiaj peb yuav tsum hloov pauv peb txoj kev xav ua ntej tshaj plaws yog. Qhov uas peb yuav mus nrhiav kom tau lub txhab nyiaj ntawm no mas peb yuav siv sij hawm, peb yuav siv peb lub dag lub zog lub tswv yim thiab kev txawj ntse coj los mus tsim kom tau lub txhab nyiaj ntawm no. Peb yuav siv sij hawm tsim xws li tias ua xyoo no mas yuav tsis tau laib nyiaj xyoo no, peb ua hnub no mas tsis tau laib nyiaj hnub no. Peb yuav siv sij hawm tsim xws li 2 xyoos, 3 xyoos, 4 xyoos mus txog rau 5 xyoos mam li tau lub txhab nyiaj ntawm no los. Tab sis yog thaum tau lawm no ces koj yuav tau txhua yam no tag nrho tib si los ua koj tug, thiab nyiaj yeej tseem yuav los rau koj tsis so cuag koj mus txog puag thaum kawg. Yog li ntawd nug hais tias lub txhab nyiaj ntawm no ne yog dab tsi? Peb mam li los saib rau daim, kuv daim video tauj pais uas kuv tseem yuav qhia nyob rau ntu tom ntej yom, peb mam los saib rau thaum lub hom phiaj uas zoo. Yog li ntawd kuv xav thov peb ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus peb hloov pauv peb txoj kev xav kom los mus nyob rau yam thib ob ntawm no uas yog txoj kev khwv noj khwv haus yam thib ob ntawm no. Yog li ntawd hnub no muab rau peb sawv daws nkag siab mus li ntawd. Ua tsaug ntau.